No, Arvid, proovi järgige. See on maha kinni. Las olla. Ülevalt on ka kinni. Näita oma võimeid. Mis mina näitan? Ma katsen Liani võimeid. See on tugev. Võid rahulikult üles ronida. Mine üles! Ma keerasin selja vastu. Niimoodi. No, proovi üles ronida. Pane jalad puu peale. Oh, selle puu? Ja siis kui niimoodi kätte abil ronid. No, kätte abil. Okei, ma pean ikka proovima. Ma pildi sai. Oota, ma ei saanud pilti, ma tegin filmi. Ah, see on nii jutku, üles ei pane. Okei. Toomas tahab ronida puu otsi. Ära väga, väga kõvasti kuku sinna vastu, siis sul läheb mõistus ära. You need to do the same thing. Look, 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 Tiina. Veel natuke. Veel natuke. Nii jõud lõpeb, ei jaksa enam. Sügav kummardus Eesti rahvale palun. Keegi sööb mind. Auts. Muidu, kas see murdub ära? Ei murdu. Ma tahtsin just palmilehte võtta. Jah, see peab leidma mõne kuivand. Kuskile nüüd kõveriku puu taha ronin. Näete, siin on suuremad liaanid. Neid mööda võite julgata. Denver, climb up! Noh, kes siit ronib ülesse? Mitte mina. No need on kõik kuleanid, need lähevad ülesse. See on liiga jäme. Liiga jäme. No, you have to exercise. Näete, kui keegi ära väsib, siis siin on pink sabistada. Vaja nüüd sinna. Ole viga. Where is everybody? Already left. We are the last ones. No, Ruth coming. And Vilja. Here we go. Sealt nad tulevad. Selge ees külg maas. Näitsa lukku kõrge. Jah, siin on ilus. Vabandus. Ma mõtlesin, et ma filmisin teile välja, et ma ei filminudki. Nüüd alas hakkasin. Mina joon vett. Nüüd lähme mäest alla. Mäletame, kasvatame neid potid, siis mõtleme palmid. Neid? Ja need on siin ohtis umbrohid. Need on umbrohid, jah. Aga nelini kasvab pärjal maja ja siis meil on kord suad ainult. Siin me lähme mööda kitsust metsa rada. No, küll me tõles veeame. Siin nii palju radu ka ei ole. Nii kaua kui neid raja peal püsime, nii kaua leiame ülesse. Nii, kõik on kadunud, iga üks on läinud oma teed. See on elu. Jah, loodame, et üks saad jõuame kohale. Ainukasid. No nii. Jah. Siin hakkab juumuretsema. Paneb kähku järgi. Aga mulle meeldib see rada siin just. Siit lähed serva pidi. Üles alla. Ilus vaade. Kindi kasvanud. See on kindi kasvanud. Delta. Jue suua. Jah, need. Ainult teokarbid. Kõik koos on teokarbides. Kõik see mägi. Ja vanast ehitati nendest maju. Kus need tulevad siin? Tulevad kasvanud aastad sadade tuhandete jooksul. Mulle meeldib, siin on läheb niimoodi nagu kitsemaks ja kitsemaks ükkane valge rada. Nüüd oleme juba selle veega ühe. Jah, nüüd oleme juba all. Peaaegu lõpus. Siin on ilus.
Mis sa? Mis Villu? Me jooksin. Mina lõpuks ka jooksin neile järele, sellepärast kui me kõndisime. Ma muretsen, kas siin oleks õige pidi. Ma ei saa. Jah. What happened? What happened? What do you see? Where? No teeme pilti. No aga mis see, me olemegi. See on normaalne. Mul ongi tripp. Ennast on rääb vohkas. Ma see jääb juhulja. Teie lihtsalt kannab. Üksik pisikene metsajõekene. Rahulik. Oleme tagasi teelavad auto juurde.